Diyos marhay na hapon po sa indumatugang. Luod po ang gabos sa pagpamibi kan Horacio Imperata. Sa ngaran ka na masin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo sa iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga nagnangalasan nga sa imong linalang. Hulikan sa imong pagataman sa pagtaumokan sa mong mga pang-ipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan dakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami nagimarahay na para ataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin autoban sa imong kabutan at amanon ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minan padosang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig kan tig-initan, nagdadakol asin nagkukusogan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kami mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namomatan na si mga pagrugarin sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayin mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwa ng mga ipo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na masin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indumatugang. Ngunyan po ang Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asinawitin niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Sa dakulang kaugmahan, pigsiselebrar ngunyan kan bilog na simbahan an Easter Sunday, iyo ini an pinakadakulang kafiestahan kan satuyang liturhiya. An kagurangnan na buhay liwat hali sa mga gadan, tanganing tawan kita nin buhay na daing kasagkoran. Kaya umawon ta siya. Gloria in excelsis Deo. Sa
mamibi kita. O Diyos, nangunyan na aldaw, huli kan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo namimibi kami, na kaming nag-uutob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago na ginibo kan sa imong espiritu. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataraman. An babasahon nagpapayag kan pagrukyaw kan suwanay na simbahan kan marhay na bareta, nin pagkabuhay liwat ni Jesus. Himatayin niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan ngoso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, poon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan, si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya, karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog-daog kan Diablo. Hulita ang Diyos, kaiba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya, sarona kan mga Hudiyo asin sa Jerusalem. Ginadan niya siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling, bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan, asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi na iyon itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, ang kapatawadanin kasalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrukyaw. Inian aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Aleluya, magpasalamat ka sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunya ng Israel, sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Inian aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Antoong kamot kan kagurangnan initaas. Antoong kamot kan kagurangnan ng gana. Day ako magagadan, kundi mabubuhay. Asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Inian aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. Ang gabo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Inian aldaw na ginibukan kagurangnan, magugma kita asin magrukyaw. An pakiheras sa pagkabuhay liwat, kan kagurangnan, iyo man ang pagrayo sa anuman na kinabanon, asin pag-ako kan anuman na langit nun. Imatiin niya to ay kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas. Kung saan si Kristo yaon, nakatukaw sa too kan Diyos. Katadungan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga.
Takamo nagadan asinan sa indong buhay nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos sa pagkakristo nagpahiling na. Siya na iyoan sa indong buhay, dangan kamo man kaiba niyang magpahiling sa kamurawayan. Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangan. Enot na aldaw kan semana, agang amay, madiklum pa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, asin nahiling na anggapo, hinali na sa lulubngan. Kaya, duminalagan siya, asin nagpasiring ki Simon Pedro, saka pasiring sa saruman na disipulo, idtong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuan inda ang kagurangnan sa lulubngan, asin de iniaram kung sa insya ibinugtak. Nagluwas si Pedro, asin ang saruman na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa, alagad itong saro man na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro, na inot, asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya na nakalatag ang mga lino, alagad da isya luminaog. Uminabot si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asin natanaw ang mga lino, nakalatag. Asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, dain nakalaag kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan, naglaog ang saruman na disipulo, an enot mag-abot sa lulubngan, naghiling, asin, nagtubod. Tadai paninda na sasabutan ang kasuratan, na kaipuhan, mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Happy Easter po. Pakigreet man po ang kataid ning Happy Easter, please. Dakulang kaugmahan po ang daradaratangon yan sa satuyang puso sa pagselebrar nin Easter Sunday. An aldaw pong ini, iyo ang pinakamahalaga, pinakahalangkaw na fiesta kan satuyang liturgical life, kitang mga Kristiyano. Kung minsan, iniisip ta na ang pinakamahalaga ang Christmas. Bako po. Dahil kung ang paraligtas namundag sana, kulang po ang istorya. It is at Easter na ang kagurangnan iginana para sa tuya ang buhay na daing kasagkoran. Nahiling na ang lulubngan mayong laog. Asin ikinakaugmata ini dahil iyo ang pangako ni Jesus. Kaya dahil mahalaga ang aldaw na ini, pinaghandaan ta. Nagpuon kita kan Ash Wednesday, dangan sa masunod na 40 aldaw, nag-ayuno, fasting, nagpangadji, nagtabang sa mga dukha, naglimos. Para sa ang paghahanda, why prepare for Easter Sunday? Anong kahalagahan kan aldaw na ini? Ngunya na aldaw po, nauugma kitang marhay dahil giraray, nabuhay si Jesus liwat, hali sa mga gadan. Iyo po ini ang foundation, ang patugmadan kan sa tuyang pagtubod. Dahil kung si Jesus po, nagadan sana, mayong kahulugan ang sa tuyang pagtubod. Our faith is empty, our faith is in vain if Jesus had simply died. Pero si Jesus nabuhay liwat, kaya salamat sa Diyos dahil
danay siyang buhay. He is God of the living. He is life-giving God. Diyos na danay na nagtatao nin buhay. Ngunyan, tanganing tabangan po kita na makalaog digdi sa joy of Easter, ang simbahan tinatawan po kita nin nagkakapirang mga simbolo. Enot, ngunyan, pakatapos kaining homily, ma-renew po kita kan sa tuyang baptismal promises. So mga pangako ta kan kita binunyagan, papanibaguhon ta ngunya na aldaw. Dahil kadaklan po sa satuya kan mga binunyagan saradit pa. Pero minsan sadit pa an pagtubod ta itauna sa aki an bunyag dahil makakatabang sa saiyang kalag. Kaya yaon an magurang an mga ninong sa kaninang sindango na ang nagtitindog sa satuyang ngaran kan binunyagan kitang mga sadit pa. Pero ngunyan, dahil darakula na po kita na ang may responsibilidad, kita ang nagre-renew kan satuyang baptism. Dahil po, sa tabang kan satuyang mga magurang, kita minatalubo sa pagtubod. Pagdakula na, kita na ang naninindugan. Anong kahalagahan ka ini? Ano ba ang igwa sa baptism? Tayaon ini sa sentro kan Easter. Kan binunyagan po kita mga tugang, igwang mahalagang regalo na itinao sa satuya. Bako na kitang aki ni mama saka ni papa sana. Kan binunyagan po kita, sinadiri kita kan mahal na Diyos, ginibo kitang mga aki niya. On the day of our baptism, we became members of the church. Asin dahil aki niya kita, ano po ang implication kaiyan? Kung aki kita kan Diyos, ang gabus na sa iya, sa tuya man. Ang Diyos na yaon sa langit, ginigibo kitang tagapagmana kan langit. Buot sabihon, sa katapusan po kan sa tuyang buhay digdi sa daga, da isa na kita basta magagadan, kundi magkakamit nin buhay na daing kasagkoran. That's how important baptism is. Pero da ita man yan naiisip pag nagpapabunyag. Ano po? Pag nagpapabunyag, ang laog kan sa tuyang isip, sisay daw ang kukuanon kong ninong sa kaaninang. Sisay ang dakul an itataong regalo. Anong catering ang kukuanon ko sa an reception? Dapat an aki ko mainot kong maidalagan sa pintuan, tayo da ang pinakamaswerteng aki, so inot na madara sa exit. These are beautiful, these are important, pero kung minsan, harayoon sa isip ta ang kahalagahan kan bunyag, that in baptism, we become God's children. Kaya assignment po para sa indogabos. Aramon kung noarin an aldaw kan sa indong bunyag. Aram po ba nindo kung noarin anong petsa? Pag uli sa harong, pakiaphapot si mama, si papa, kundaina, so mga ninong sa kaninang, hanapan nin pruweba, dapat may picture. O kaya, hilingon ang sa imong baptismal certificate. Why? Because that is important. It is your second birth, your birth in faith. Kaya bakusan ng birthday ang tinatandaan, kundi pati ang baptismal date. We renew our baptism twice a year. Ngunyan na Easter Sunday, saka sa anniversary kan sa imong bunyag. Kaya, ang ikaduwang simbolo na mahihiling ta sa misang ini, iyo po ang pagwirik kan agwa bendita. Malibot po ako pakatapos tang mag-renew kan sa tong promises, and I will sprinkle you with the water na binindisyonan kasubanggi sa Bihilya Pascual. Pag kita po nawiwirikan kan holy water, it is a reminder for us kay itong tubig na inula sa satuyang payo kan kita binunyagan. That is how important sprinkling of holy water is. Ang tubig po kan bunyag, iyo ang naghuhugas kan kasalan, asin dyan kita hinahawas sa bagong buhay. Kaya magayunan pagpadakula sa tuya kan sa tong mga lolo saka lola, mga magurang, tanda nindo kan aki pa kita, and I'm sure ginigibo pa ng gad nindo sagkod ngunyan, pag makarigos, bago mag-ula kan tabo, mapanguros. Do you do that?
Bago pag-on kang shower, mapanguros. O kaya kung makarigos sa busay, sa waterfalls, bago magbabad kan payo, mapanguros. Bago maglubog sa dagat, mapanguros. Sa inyan hali, it ought to be a reminder of baptism. Tinutuyo na daita malingawan na mga aki kita kan Dios. Kaya ipadagos po ang pagtukdo sa mga aki, nagibuhon ayan. It should be a reminder daily that we have been baptized, that we are God's children. Asin ang ikatulo po na simbolo kan selebrasyon tang ini pong kandila na yaon digdi, na dakula. Sa Bicol o Espanyol, ang apod po digdi, Sirio Pascual. Sa Ingles, Paschal Candle. Ini po, ginamit kasubanggi sa Vigilia Pascual sa pagbindisyon kan bagong kalayo, and we will keep this here for the entire Easter season. This is a symbol of Christ, who is light. Kaya may krus dyan, dangan may 2025. Dahil si Jesus, ang liwanag kan mga panahon, ang liwanag kan lambang taon. Jesus gives light to the darkest corners of the world and of our lives. Sa susunod po na mag-atindir kamo nin bunyag, pakihanap po ang kandilang ini. Pag mabunyag, pirming may Sirio Pascual. Also, sa sunod po na maatindir kamo nin lubong, pakihanap po ang Sirio Pascual. Pirming may Sirio Pascual sa lubong. From womb to tomb, from baptism to death, we always find this symbol of Christ who is light. Pagirumdum na ang kagurangnan, yaon, na pinatabangan kita asin tinataon sa tung pangangaipo. Kaya magayon, na pag Easter Sunday, ang binabado ta, kulay puti. Pagirumdum kan puti na bado ta, kan kita binunyagan. It is our Christian dignity. Kaya next year, assignment giraray, sa Easter Sunday, magbado nin puti. Iyo ang kulay kan sa tung bunyag. Puti kan binunyagan, nakaputi kan First Communion, nakaputi kan kinumpilan, nakaputi kan kinasal. Kaming mga padi nagpuputi, si sister kan aldaw kan sa iyang profession nakaputi, dangan pag nagagadan, nakaputi. Pag hinahatod ang gadan sa simbahan, tinatamungan nin telang puti. Pagirumdum iyan gabos kan bunyag, so that in every stage of life, da imalingawan, aki ka kan Dios. And so every time that we bring the dead to the church, garo pinapagirumduman taan kagurangnan. Kagurangnan, bakong iyo ini an aki mo, na pinangakuan mo nin buhay na daing kasagkoran. And it gives us hope and comfort to know that death is not the end, that there is life after death. Iyo ini ang kaugmahan kan sa tuyang bunyag. Kaya nagpapasalamat kita, asin naghihinguwa kita na makasimbag sa pangapudan kan bunyag. Siyempre, katakod ka iyan ang responsibilidad na magbirik hali sa kasalan to strive to follow Jesus, to become like Jesus. Po nanta iyan sa pagpanibago kan sa tuyang mga pangako sa bunyag. Matindog po kita. Sa lambang kahaputan ang isisimbag, opo, isinisikwal ko. Mga tugang, isinisikwal nindo si Satanas. Opo, isinisikwal ko. Asinan gabos niyang mga gibo. Opo, isinisikwal ko. Asinan sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal ko. Ang sunod pong simbag, opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo ki Jesucristo, aking bugtong niya sa tung kagurangnan, namundag ki Birhen Maria, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, na nabuhay liwat hali sa mga gadan, asin ngunyan, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod ako.
asin ang Dios na makakamhan, Ama ni Jesucristo sa tung kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay sa tubig asin Espiritu, asin nagtao sa to kan kapatawadan kan mga kasalan, at amanon kita kan sa iyang grasya, ki Jesucristo sa tung kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mapanguros po pag nawirikan nin agwa bendita. Idulot taan sa tong mga pamibi, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan kan Diyos, magbago kay Kristong nabuhay liwat, asin magdara kan bareta nin paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan sa tuyang komunidad, makamati kan kagaya-gayahan kan pagkabuhay liwat sa kaugman na sa tong hihinihiras sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan mga naghihelang asin mga naghihingagdan, magdanay ng bukas na nakakaumay na buhay ni Kristo na may kapangyarihan na magrangas sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan mga nagagadan pasana, asin ang gabos sa mga gadan, magkamit kang katoninungan asin kagmahan, sagkod pa man sa presensya ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, pakihinanyugaan pamibi na idinudulot niya mo sa dalisay na buot, pakusugaan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki. Tanganing an kaugmahan kan Paskwa magdanay sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako ang malagot kang kagurangnanan na atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa,
nagdudulot kami nin mga sakripisyo, nahuli ka ini, an sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat, asin pinapakakan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong Espiritu, iitaas ang mga puso, initas niya sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo, ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niyaan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nauugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na bertudes sa sin angheles na potestad, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong naguumaw sa imo. Huli ta sa imong aki sa mong kagurangnan ni Hesukristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos. Asin dai ka naguuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang sagkud pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, nakikimahera kami na nag-aarang sa imo na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Hesukristo, sa iyang pagbuot sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya kan kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, tinao sa iyang disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan,
Kaya kagurangnan, kami na nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming naghahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya, namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot, kaiba kan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kaiba kan sa imong santos apostoles asin mamuraway na martires, kaiba ni San Judas Tadeo, patin gabos na santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipag-ulian namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan na kaligtasan sa bilog na kinakban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaiba kan sa imong sorogoon si Francisco sa muyang Papa, asin kan sa muyang obispo si Joel, kaiba kan gabus na obispo, gabus na padi, gabus na diakono, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imongon yan. Maugayon na ama, kahiraking papagsaroa an sa imong mga aki, sa inman sinda nakawarak, ang mga tugang niya mong gadan, asinan gabos na nagpagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean, naglalaom kaming makaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinakban. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibiuntaan, pamibi kan sa tong maestro. Magdarungan ka
Igawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pano kan kaugmahan kan Paskwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, na nabuhay liwat hali sa mga gadan, tanganing tawan kita, nin buhay na daing kasagkoran. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa kuyang arong. Alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Lord po, para sa pamibisa o bilayo. Amang Maluhod langit po. nun, amang langit nun, ang pagtubod na winaras mo sa mo sa imong akin, sa Kristo sa moyang tugang, asinan kalayon in pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa moyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kadaan mo, madatong.
Ang sa imong grasya magbagos sa mo na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ini mga banhi magbago sa kaladman kan katawan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga napakatapos daugonan karatan. Ang sa imong kamarawayan magliliwanag sa good paman. Ang biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo, sa moyang Diyos, banal sa good paman, ang kamarawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog na po. Mamibi kita. O Diyos, hilinga ining sa imong simbahan, sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo paskwal, makaabot siya sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tukaw po. Tukaw po para sa nagkapirang paisip. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa pagmantinir kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 51,523 pesos asin 20 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,305 pesos asin 40 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,164 pesos asin 65 centavos. Sa Abril 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan kung sa indadarawon tapuan sa tuyang tada kanister asin i-offer po ini sa offertory. Mawat may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous, 3,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, 700 pesos, Edgar and Maylene Limpin and family, 1,000 pesos, Devotee, 1,000 pesos, Boynagua family, 500 pesos, Jaric Banzuela, 400 pesos, Ramos, 200 pesos, Tumanan, 100 pesos, Amaranto, 100 pesos, Devotee, 100 pesos, Bustamante, 50 pesos. Salamat po at Diyos mabalos po. Tindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Alleluia. Salamat sa Diyos.